Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alal dini walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Yang kami hormati Al-Ustaz itu yang akan memberikan pengajian pada malam ini, yaitunya Ustaz Khairul dari Ashabul Yamin. Kemudian bapak-bapak pengurus yang hormati dan bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari yang berhadir pada ruang ini. Pertama dan utama sekali, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana beliau telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga dengan rahmat dan karunia-Nya itu dapatlah kita berkumpul pada malam ini, tak lain dan tak bukan yaitunya acara wirid pengajian yang kita adukan setiap minggu malam. Dan selawat keringat salam marilah sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita, yaitunya Nabi Muhammad SAW, yang telah membawa kita dari alam yang tidak berpengetahuan sampai ke alam yang telah pembacaan ayat suci Al-Quran, yaitunya yang akan dibacakan oleh Nyadila. Dan kepada Nyadila kita persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم
suci Al-Quran. Lancarlah acara kita dari awal sampai akhir hendaknya, supaya kita dapat syafaat di yaumul kiamah nanti. Amin amin ya rabbil alamin. Selanjutnya kita persilakan kepada guru kita, yaitu Ustaz Khairul dari Ashabul Yamin, dan kepada beliau kita persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidi fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi. Ja'ala sayyidina Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'd. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama yang menghormati bapak-bapak, kemudian ibu-ibu, jamaah sidang Sami', Masjid Sami' yang dirahmati oleh Allah. Yang pertama memuji kita akan Allah, kemudian bersalawat kita kepada junjungan kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah Bapak Ibu, langsung saja pada kesempatan kali ini ambo diadiah kesempatan untuk membaca atau mengaji pada malam hari ko. Nah, sabananya dia ambo kena tahu ngaji di sekolah. Baab itu nan mengaji tara Allah, guru-guru ambo sejauh. Banyak guru ambo ngaji di siko. Kemudian jamaah nan bapa ngajian sadonya. Jadi kamang ambo tiba di siko. Alah kaji nan kamu baca. Itu nan menjadi kamang. Kok dibaca kaji syariat nan halal, nan bata, nan sah, kok rendah meklo kajinya begitu. Kok dibaca kaji hakikat, kaji diri, kaji ayan sabitah, ayan kharijiyah, si wujud am, atau kaji nan lain. Nah, sebelum Allah bernama Allah, bukan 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 atau siapa diri nan sabana diri, diri nan sabana diri, diri nan tapiri, diri nanti diri anan dia mau tak sampailah kakian doh. Jadi baan mau kamu ngaji, yang kamu baca lain itu menjadi gambang dan mau bapak ibu yang dirahmati oleh Allah. Nan mengaji selama ku guru-guru ambo saja lah selesai kaji nan dibaca. Lain yang kali baca bo. Kau mau ulang-ulang nan lahado saja lain dah ai bo. Dah ai bo. Apa kaji dia berulang pasal jalan dia batam pun. Itulah menjadi gamang dan bawa mengaji risiko. Kemudian dibalik daripada itu, setentang diri ambo, ibarat layang-layang dan baru sudah. Layang-layang dan baru sudah. Sayo lama tunggak Melayu, tali singkek teraju senteng, angin limbubu dan kadiadang. Sesuai bana petah orang Minang, baburu ke parang data dapat rusuh barang kaki dia lau ke tengah padang.
baguru kepala ngajar baru baguru lapai surik di silau surik ala hilang. Itu mana yang terjadi dia bu? Ba kakalai go. Ba badai muka baitu kata ambo. Karena dia ambo mengaji dulu bukan sado guru ambo ya bo. Kalau sado guru di kecian pai tentu bangi guru ni didik ambo. Salah surang dari guru ambo sedang lama-lama mengaji. Liau pai. Ambo salah satu tempat ambo mengaji di Surau Katimbuang. Buya Muhammad Zain bin Abdullah. Ini kali Katimbuang. Nah, jadi ada beliau di siko. Mungkin ada jamaah-jamaah lain lah tahu jambo. Nah, mungkin ambo lah familiar aja di siko. Cuma mengaji ni tak tahu di sikonya. Untuk guru awak Al-Fatihah. A'udzubillahi. Semoga saja beliau diberi kelapangan dan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya tubuh beliau yang layak yang dimakamkan, dan pada zahirnya, pada nansabananya beliau lah masih hidup dan beliau sering membimbing kita bersama. Barombak laut nan sailan bakumpul karang katapi. Jika karam mambo di tengah beko tolonglah dia bapak ibu yang menyelami mengajilah bos kata. Dan pertama tentang ilmu dulu. Ilmu tu dua macamnya. Kata Ali radhiyallahu anhu, satu ilmu akan kubagi dan satu lagi jika aku bagi. Ali mengisyaratkan dengan tangannya, berarti tidak boleh dibagi ke jika. Nah, satu disampaikan di masa dia tahu kaji ke masa jauh. Tiap masjid dibaca, di musalah dibaca, di sorak-sorakan dia tahu. Nan kaji ciek lain tak boleh dia tahu. Kaji disimpan. Dan disimpan kau tak boleh dibaca. Tak. Tapi tak boleh dibaca kalau nan rami. Nah, jadi kaji kedua, kaji nan batebaran namanya cik, kaji nan basimpan. Pada zaman kini, nah banyaklah kaji nan basimpan ko nan batebaran. Nan dia tahu. Nah, pada hal hakikat kaji ko kaji baca puit. Nya ada kaji nan ba sabui, ada kaji nan mesti baca puit. Nah, datang ke guru mengaji, tak muah kaji ko dibaca pedium dah. Artinya ketika kaji ko baca di ke narami, dah ke majlis yang umum, maka kanailah awak di sini menyonyokan ilmu yang pertama. Bab itu, wak baca kaji orang tak tahu dan wak baca dah. Satu tu. Kalau lain dan faham, ia sadonan faham. Dia orang tak faham Nah, tentu gampang lah kaji yang dibaca ustaz ko gampang hayal ustaz ko Nah, pertama, yang kedua salah penilaian orang terhadap kaji awak. Kaji nan batua dibaca. Kaji nan bana dibaca. Tapi dek orang tak tentu tak jaleh kaji nan awak baca ko. Kecik orang salah kaji nan awak baca. Nah, bukannya kaji yang salah, tapi awak nan menyampaikan yang salah. Makanya di guru-guru awak taraklah nyo basurau. Nah, basurau. Gunanya ado kaji nan mesti dijapuk. Ado nan harus ditangui. Ado nan harus datang wak ke situ. Dak amuah dibaca dia teh mimbar dah. Dak amuah disorak-sorakkan kanan rami dah. Bab itu hilang harago ilmu kau, hilang kemuliaan ilmu kau, hilang karamah kaji kau dek baca di nara. Kami jadi biasa saja leh. Kau kaji maha, barang-barang maha kini disorak-sorakan di tepi jalan. Lai kabarago kaji kau lain, dak barago kaji kau lain. Makanya di guru-guru awak antara Allah
Banyak guru awak yang dilasi sekolah rata-rata dak do membuka kaji hakikat dah di tempat nara. Dak do buka kaji hakikat di tempat nara mi dah. Kenapa? Karena beliau menyadari bahwasanya kaji ko sianan patut kadang sianan indak. Jadi magiah kaji ko sesuai juga kadar orang yang kama nerimo kaji. Kadang itulah banyak yang terjadi kini. Hilang ilmu tu, hilang maruah ilmu, hilang penilaian orang terhadap ilmu. Bahkan barani orang mengatakan kaji dan wak baca kaji salah. Bahkan barani orang mengatakan kaji sesek. Bah betul. Bukan kaji dan sesek. Bukan orang tu lah yang salah. Tapi bah awak nalah menyanyiakan awak nalah menyanyiakan ilmu. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kok kaji nan mau baca yo kaji biasa saja bo. Dei ndak ba ai bo. Bapak kaji biasa saja. Nah, kaji nan Allah aco ada enggak? Nah, ambo membaca tadi surah Hamim Sajadah. Apa kata Allah dalam Al-Qur'an? Innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah. Iko kajinya tauhid kok. Kaji tauhid. Sianan Tuhan Allah kok. Beliau baca beliau. Lah kalau sianan Tuhan Allah beliau baca sianan Allah kau. Nan wak sembah, tampe wak meminta. Tampe wak minta tolong, tampe wak mengadu, tampe wak belendung. Kalau secara garis gadangnya zat nan wajib wujud nan basifat je sifat nan sampara kerana itu Allah. Nah, zat nan wajib wujud pasti ada. Nan wujudnya tidak didahului oleh tidak ada. Nah, nan namanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah nan wak sembah. Kalau kurang sifatnya anda itu sudah. Nah, kalau lamahnya anda itu nan wak sembah dah. Kalau miskinnya ndak itu nan wak sembah dah. Kalau bodohnya ndak itu nan wak sembah dah. Kalau matinya ndak itu nan wak sembah dah. Tapi nan wajib wujud bersifat dengan sifat yang sempurna yang laisa kamislihi syai'un. Nan dak ada dah mengkaluak ke ci Allah je sama ya Allah. Dak ada dah. Allah tu kan Rahman, Allah tu Rahim, pengasih awak lain pengasih lau. Awak lain penyayang lau. Tapi ndak kan sama dah pengasih je penyayang awak dengan pengasih penyayang Allah. Maka tertuanglah akidahku dalam akidah nan 50. Dua yang wajib 20 nan wajib bagi Allah, 20 yang mustahil, satu yang jaiz, 41 sadanya. Nah, nan lawak baca selama ko, nan lawak pahami dan nan lawak yakini. Sifat yang wajib bagi Allah itu wajib buat tahu. Ndak bandok-bandok ngai kata itu dah bu. Kalau nak tahu ayo kepi awak. Kalau ndak tahu ayo kepi awak tu. Yo jo dalil-dalilnya. Lah jo dalil-dalilnya wajib awak wajib awak tahu tu. Allah tu ada. Dalil Allah tu ada. Ada awak ku Nah, ada awak. Betul. Awak ku ada, dia ada nama doan. Yang madokan awak itulah Allah. Nanda ada orang nama madokan Allah ku. Berarti Allah tu tidak didahului oleh Adam namanya. Kalau awak didahului oleh Adam, ada awak ku dan tak ada dulu baru berada. Tahun 1910 nombor nak darah. Entah di mana kini. Nang kini ada duduk sekolah. Berarti ada didahului oleh do. Itu ada awak berbeda dengan adanya
adanya Allah Subhanahu wa taala. Nan lah awak baca selama kau kaji kau, nan lah awak ulang-ulangi, dan nan lah awak rasoi dengan mengaji kaji hakikat di surau ju guru awak. Lawak rasulkan adanya Allah, nan rasulnya tak pandai membaca dah. Man lam yazuk lam yadri, nan orang nan tak merasukan nan tak kan tahu dah. Di mana mengajinya ada surau, tak di sekolah dah bu. Di mana mengajinya bu? Pergi ke surau. Anda muah di sekolah dibaca dah. Boleh akidah awak indak sumbiang sakete Allah juwo. Maka terpancarlah je lidah awak, tak bacalah je lidah awak, asyhadu an la ilaha illallah, aku mensaksikan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, dengan makna-maknanya la ilaha illallah. Itu nan mana nak amalkan, nan lah diajar dek guru awak. Makna la ilaha illallah kau banyak. Tergantung dengan yang lah diajar dek guru awak, maka dengan itulah awak membaca. Kalau makna dasarnya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ada kau maknanya yang lain Ustaz? Lain. Banyak maknanya yang lain-lain. Tapi tidak mau baca sekolah. Bab itu kau ibu baca biko maknanya tidak sesuai yang dirasakan jangan dibaca. Lah awak baca makna kau, makna la ilaha illallah. Kau maknanya la maksudun illallah. Tak ada yang aku sengaja melainkan Allah. Tapi awak menyengaja yang lain baru. Mencari jawab surga baru, takut jawab neraka baru. Salah awak salah awak baca. Jadi tak akan dibahas makna-makna itu dah. Tapi yang diajarkan di guru, maka itulah makna nan kan awak pakai. Dan terdengar dah ikut makna baca guru ikutlah awak baca maknanya. Dia awak tak terasa lalu sesuai je makna nan awak baca. Balik jatuh awak mesti dia je no. Ikutlah orang yang membaca la ilaha illallah tapi nya si dia. Karena makna yang baca jangan rasakan beda. Tu mengkono guru dak muah no. Guru-guru awak dak muah no membaca sembarang sekali kau dah. Makna la ilaha illallah banyak. Makna la ilaha illallah semua maknanya. Tapi bagi orang yang membaca harus sesuai dengan kondisinya, harus sesuai dengan kadarnya. Jangan melompat terlampau tinggi mana biko. Terlampau tinggi mana awak memaknai kalimah tu, tapi di dalam dada awak tak samulah dong. Tentu berbeza. Berbeza dengan awak baca dengan awak rasakan. Jadinya lego. Tentu sirik awak. Awak mengecek meminta kepada Allah tapi mintanya lain Allah. Awak mengecek menyengaja Allah tapi awak sengaja lain Allah. Awak mengecek hanya Allah dan aku sembah tak ada lain dah. Tapi terasa je ada lain baru. Awak baca je la ilaha illallah baru. Tentu syirik awak. Makanya makna dasar dari la ilaha illallah tu tak ada Tuhan dah melainkan Allah. Yang maknanya indak cik tu dah. Maknanya makna banyak, dak cik tu maknanya dah. Tapi paling dasar awak tahu itulah. Nan boleh awak tahu sadalahnya, dak ada Tuhan melainkan Allah. Tapi awak baca la ilaha illallah menyembah jawab ka selain Allah baru la jalai syirik awak. Lah awak duakan Allah Subhanahu wa taala. Jangan hati-hati awak membaca yang bisa awak rasakan baru itulah yang awak baca. Jangan naiknya awak terlampau tinggi karena awak belum sampai ke situ lain. Di mana kadar awak di sinan awak membaca awak. Latihlah di sinan. Mudah-mudahan dia awak hidayah oleh Allah, dia awak petunjuk oleh Allah. Allah naikkan derajat awak. Tambah rasulnya. Dengan bertambah rasul maka bertambah lah makna dan awak baca. Lama awak mengulang, lama awak membaca,
dia lo hidayah oleh Allah, maka naik lo lah rasa awak, naik lo lah makna dan awak ba, naik lo lah makna dan awak baca. Jangan lagi awak baru mengaji baru belajar tahliyah, baru belajar macam la ilaha illallah, baru maknanya lah tinggi dah awak baca. Nah, ndak rusak diri awak ini. Nah, rusak diri awak ini. Kemudian lanjut kaji awak, sempurna akidah awak, sempurna tauhid awak. Maka disambunglah oleh ayat tak panjang-panjang nak kaji itu debo. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kemudian beristiqamahlah kamu. Nah, istiqamah yang pertama tu ia dalam masalah akidah dan wak baca cekok. Indak kabar rubah-rubahlah, dak kabar rubah-rubah lagi, indak kabar tukar-tukar lagi. Anak padang dilia badia di kapalo, dak batukar-tukar lagi. Kadang jawabnya dek sabungkuh minya, dek baju nan salainya, batukar akidah awak. Jangan sampai situ awak. Nah, istiqamah awak dengan akidah awak. Termasuk dalam berzikir. Nah, dalam berzikir ayat ajarkan guru maknanya yang pertama selawat jauh. Nah, istiqamah selawat sinan. Karena al-istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamah. Pandai awak tabang, pandai awak baca hati orang, pandai awak membaca pikiran orang, pandai awak berjalan tahiyah, sekali melangkah tiba di Makkah, lebih rancak nilai sebuah istiqamah. Biarlah tak pandai awak membaca hati orang dah. Karena dengan membaca hati orang, membaca pemikiran orang, hati awak yang rusaknya. Nah, pandai awak yang lain-lain. Kau dapat kuat indak dapat darah awak yang kesombong. Biarlah tak ada itu. Biarlah menjadi orang biasa-biasa saja awak. Tapi dalam ibadah awak mampu istiqamah. Tidak banyak yang diminta oleh Allah. Tahajud tu tidak 1000 semalam yang diminta oleh Allah. Tapi tahajudlah, qiyamul lail lah. Tapi dengan jalan istiqamah. Nah, dan wajib istiqamah lah. Kok berzikir awak, biarlah nak banyak istiqamah yang penting. Nah, dengan jalan istiqamah awak jadi awak hidayah oleh Allah, ditetapkan hati awak oleh Allah. Istiqamah setelah awak dulu bisa awak berkekalan ingin ke Allah pukul lain. Karena Allah dan bagi yang penting jalani istiqamah. Dan pertama tadi masalah akidah. Kemudian masalah yang kedua, masalah istiqamah ko adalah masalah ibadah. Masalah ibadah nama yang kau istiqamahkan, ibadah dan wa istiqamahkan tu ibadah sunnah. Kalau ibadah wajib, ustaz istiqamah doa, ndak istiqamah le dong. Karena wajib tu lah jalan wajib tu. Nah, lah jalan wajib. Maka tinggal awak pada tapi yang keistiqamahkan itu adalah ibadah sunnah. Berzikir awak, baca salawat awak, biarlah nak banyak mana 5 kali jadi 10 kali jadi tiup sudah sembahyang baca salawat. Kau indah wadulah zikir zikir akbar, salawat akbar sembahyang awak 1000 semalam kau. Wak baca salawat 1000 semalam kau. Jadi bila wak duan au musajid samiak, wak duan kadang-kadang wak undang orang ambil ami. Semalam tu wak duan dia lah bayu pana salawat semalam tu. Iyo bana lo berzikir semalam tu. Iyo bana lo tahajud semalam tu. Sudah tu biswa anda doleh lalu kau ngau biswa lain. Nah, dah istiqamah. Nampak tiang tu istiqamah. Dalam ibadah. Nah, istiqamah. Ibadah ko ibaratkan rumah. Ibarat rumah. Nan rumah ko bermusajid ko lah. Musajid ko dalam tainya, ada toknya, dari diamnya ada pintunya. Nan lebih penting nan pintu ko.
nan pintu ko berkunci. Pintu berkunci. Kau tengah malam kamari jam 2 balik lah dikunci pintu dek pengurus. Lain saya masuk apa? Nah, situ lah ibadah kau. Nah, ibadah kau adalah kuncinya. Nah, kalau kuncinya lah awak yang punya, bisa istiqamah. Tapi kalau kuncinya punya orang, tak bisa istiqamah. Karena tahu aku masjid kau jadi pengurus dulu kamu tak pun kunci baru bisa mah. Kalau dah, anak saya suara. Tapi kalau awak dah punya kunci baru, bila tak kena tengah malam jam 2 lewat kamari aku masuk masjid masuk juga kunci di tangan awak. Jam 1 kat kamari, 1 malam bisa masuk juga kunci tangan awak. Jam 3 kat kamari, saya jam 9 pagi, saya ketika awak nan punya kunci tu. Jadi nan ibadah ko taat ko kuncinya ko. Kan itu lain penting awak tahu dan penting awak dapat. Tidak diperintah kamu beribadah kepada Allah kecuali dalam keadaan ikhlas. Baru bisa awak maramian musajid ko baru bisa awak karamian musajid ko kalau awak lain ikhlas marami kanyo. Kalau lain ikhlas dah bisa lah rami sebentar siap tidak leh. Nah, ketika awak jadi pengurus contoh ya bu, kau bukan menyinggung atau sebagainya, cuma sebagai contoh. Ketika awak jadi pengurus, dia nak datang musajid. Ketika nak awak jadi pengurus, dia nak tiba-tiba awak ke surau dah dah. Awak datang ke masjid, dek awak jadi pengurus. Jadi pengurus lah kuncinya tu. Ketika nak jadi pengurus, dia tak mau datang ke masjid dia dah. Tak awak silau-silau masjid dia dah. Betul. Kerana awak tak ikhlas. Karena tak awak dah punya kunci. Awak tak punya kunci. Kunci itulah dan kali cari beribadah ke Allah. Kamu ngasen awak cari kunci pai mengaji awak dari rumah ke surau. Lah kalau dia awak dan punya kunci keikhlasan awak dan mencari ilmu, hujan labik dari datang jawab. Ndak ada kawan menyinggahi datang jawab. Lah pasal siap paham awak je kawan. Lah kok tersinggung lah namanya. Dan awak tetap datang. Tapi kau ndak seketik yang tersinggung awak. Atau kaji ustaz tu karemek. Kaji ustaz tu karemek kalau ustaz tu datang ke surau nak ngaji Arab. Begitu awak sana disinggungnya terus ustaz. Panik ngajinya. Panik suraunya. Nah, tu ada tu. Kalau ustaz pun itu tak kerja buat tu dah. Itu nak kelas tu dah. Itu memang kau nak bisa istiqamah. Kadang punya hal yang segetik, awak datang mengaji, awak tak maramian musa Sarawak, awak tak maramian musajid awak dah kena. Hal yang segetik no. Kau masalah tersinggung segetiknya. Tersinggung lah biarlah daripada kanai. Nak mau awak ke surau. Itu kan niat di hati awak yang salah. Lah kalau tak ada kawan menyinggahi awak ke masjid, anda pergi awak. Kalau lain ada kawan menyinggahi, baru pergi awak. Berarti yang pergi ke masjid awak ada orang menyinggahi. Mandai awak ada kawan pun lah pendek-pendek datang kemari, awak ada apa? Pergi awak ada. Dek karena kawan main bau. Kalau tak kembau kawan tak datang dah. Kalau nak disuraan tak datang dah. Nak tiba dah. Berarti beribadah waktu tak ikhlas dah. Jadi nak ikhlas kau Allah. Tiga lah macamnya orang beribadah nak ikhlas kau. Tiga lah. Nan pertama orang nan beribadahnya mengharapkan surga, takut dari neraka, menyelamatkan diri dari neraka. Apakah sah ikhlasnya Allah? Sah ikhlasnya tu. Kalau ibadah rajin sembahyang kini supaya masuk surga. Takut wajan dibakar dan Allah kau di dalam neraka. Tu maka pergi buat sembahyang. Tu maka beribadah lah sah ikhlasnya. Lah sah nilai ibadahnya di sisi Allah. Tak sedia je lah itu dah. Kalau ada tingkatnya.
Nah, karena bajanjang na ya betago tu terus antikik pertamunya baru Allah ikhlas Allah. Jangan salah ada orang lain. Oh sembahyang Tuhan cari surga takut neraka. Jangan salah syirik mah. Arok-arok tu surga baru le surga tu makhluk. Tak boleh lewat situ dah. Nah, tak boleh lewat situ dah kau orang. Kalau ada kawan-kawan itu kan sembahyang dia ada surga, jangan kecil lagi syirik. Nah, karenanya lah berada pada tingkat dan pertama daripada ikhlas. Allah ikhlas Allah. Lah ibu, kalau malu surga ibu datang kemari jauh dari neraka, lah nilai di sisi Allah sebagai ibadah Allah. Apa kesiri awak beribadah tu dek maruk surga takut je neraka? Ndak boleh awak katakan kurang tu syirik. Rasulullah yang kau kecil-kecil syirik orang tu kau awak yang syirik. Dan kedua bahalai namanya si muhibbin namanya. Ibadahnya orang nan cinta. Ibadah orang nan cinta kau baal. Kalau orang nan cinta kau kan baal nan cintoi. Orang pecinta tu budak dari nyanyi cintoi. Ibadahnya tak ada senggo, tak ada neraka leh. Tapi bahasa mu orang nan cintoi. Ko salah satu Rabi'ah Adawiyah tu. Dan pernah merdeka. Nyoba ibadah dia cintanya ke Allah. Nyoba ibadah tu dia sayang dan rindunya kepada Allah. Maka hilanglah surga baginya, hilanglah neraka baginya. Ndak surga nanya cari dia, ndak neraka nanya jauhi dia, tapi cintanya ke Allah. Ku tingkit nak kedua. Nah, Allah ke ikhlasnya Allah. Nah, tapi memang ada je kurangnya. Namanya tingkit yang kedua tu ada nomor satu kurangnya sikap nampak jadi dirinya baru. Kalau orang yang cinta kau tu nampak jadi dirinya cinta ke Allah. Nampak diri awak. Nah, kalau nan orang ibadahnya kalau surga neraka cukup, arok surga, arok neraka. Kalau nak kedua kau dak surga neraka lah dah. Tapi ana nampak ada je baru. Di situ kurangnya. Tentu awak sesuai je lah. Je kadar awak. Dan ketiga orang nan arif, orang nan beribadah kau yang kanunnya diciptakan oleh Allah untuk beribadah. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Yo beribadah. Ndak arok neraka lah dah. Ndak arok surga lah dah. Dek apa? Ndak arok surga, ndak takut neraka lah dah. Ndak lo dek karena cintanya lah dah. Tapi yo karajonya tu ibadah. Nah, karajonya mau beribadah, hilangnya nyo harapkan, hilanglah dirinya di sini, nan dipandangnya hanyalah Allah. Maka cikolah tampaknya orang yang arif. Kalau siko beliau rasa-rasa ibu. Beliau rasa-rasa ibu. Ibadah lu rok surga neraka, cuba hilang surga neraka. Timbuan rasa cinta awak dia kau. Timbulkan rasa cinta. Timbul rasa cinta awak, hilanglah rasa cinta awak. Nampakkanlah Allah semata-mata awak beribadah. Kau beliau aja kau. Lah, kau kena dah berdoa kau. Boleh awak boleh awak baca. Boleh awak sampaikan. Karena memang itulah kadarnya. Jadi awak beribadah, latihlah diri awak. Ingin kau jadi si abid namanya, atau si muhibbin namanya yang kedua, atau si arif namanya yang ketiga. Itu istilahnya. Nah, jadi harus ikhlas baru bisa istiqamah beribadah, baru bisa istiqamah taat. Yang kedua takwa namanya. Istiqamah dalam takwa. Takwa ko baago. Menjauhi segala larangan Allah. Kesimpulannya menjauhi segala larangan Allah. Makna takwa ko banyak. Tapi dan wa anbiya menjauhi segala larangan Allah. Di Ibu Laila bisa menjauhi segala larangan Allah istiqamah bo. Allah bo.
Lalu kau pergi ke surau, di surau ada ujian apa? Jalan? Ujian lah. Tiba rumah tak ujian lah dah. Siap tu ujian lah. Itu dia istiqamah lah dah. Banyak dan lain-lain. Kok di tangan awak lah dosa tangan awak, kini tak dosa tangan awak dah. Tu biko berdosanya. Wak kapai ke surau biko. Lalu ke pematang sawah wak. Nampak kariang sawah wak. Kariang sawah wak. Tidak semua orang beraya datang. Angkatlah seketik. Beraya lah sawah wak di bawah. Orang lah panik mendaki raya. Awak lah pengen saja sawah orang. Lalu dosa tangan awak kajian. Kau bilang awak, tidak dah boleh. Lalu istiqamah awak. Untuk apa masih? Siap dah banyak dah lain-lain. Baik dosa mencuang, dosa telinga, dosa parui, dosa faraj, dosa kaki, takarajuan je doa baru. Iya betul kok? Ya. Karena kuncinya tak dapat dah dapat. Karena kuncinya tak dapat. Kalau itu bah carilah kuncinya. Kuncinya bu? Tubu ilallah taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah akan sabana taubat. Taubatan nasuha kuncinya. Kalaulah taubatan nasuha pasti takwa. Tak dendak. Tak dendaknya pasti takwa. Cuma dawat taubat kan malah doa je kok. Ketika makan terasup padeh. Sudah makan ulang lihat. Makan letak balik ulang lihat. Letak balik padeh je ni cari. Nak taubat nasuha. Karena taubat nasuha taubatan nasuha. Baan taubatan nasuha kok. Taubatan nasuha aku nampak tamu sekali ini pemberian Allah. Pemberian Allah. Nan tugas awak merayahnya. Nan tugas awak berikhtiar merayah taubatan nasuha. Baca roja tu, lakukanlah kafiat taubat. Dan lah diajarkan dari guru-guru awak cara bertaubat. Dan bertaubat pun tak cuma dengan lisan membaca Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Ampuni aku ya Allah yang maha besar, ampuni aku ya Allah yang maha besar. Menangis kedua you tua sudah tua kajian. Aluleh. Atau aduan muhasabah namanya, renungan kalbu. Misap-misap diri awak ketika dia cara. Menangis awak, meluluang awak ya bu. Iya bu. Sudah acaranya buka. Ulang lihat. Tak kena nanti dileluang-leluang cikgu. Berarti taubatnya sempurna. Dan pertama dalam bertobat kau i'tiraf. Dan i'tiraf kau mengaku diri berdosa. Mengaku diri berdosa. Karena taubatnya Nabi Adam. Taubatnya Nabi Adam. Apa macam Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kabar Nabi Yunus dan dimasukkan ke dalam perikan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkan engkau. Inni kuntu, sesungguhnya aku orang zalim. Aku kurang berdosa ya Allah. Itu ni iktirafkan. Mengaku diri berdosa. Awak lain baca istighfar tu aku diri berdosa. Lain awak tak kenal dosa awak namanya. Dan sejak balia sampai kini ku lainlah tak bayang buat dosa awak. Lain tak ada nak tinggal awak bayang dosa awak dah. Lain kok. Mana banyak dan terkenal pun tak terkenal. Lain banyak dan terkenal kok. Alhamdulillah lebih banyak dan terkenal. Kadang lewat kan tak terkenal banyak. Dan terkenal sedikit i'tiraf. Itu makanya salah satu bait syair ila stulil firdaus
si'ala walal aqwa 'alan naril jahimi. Suaramu udah betul apa? Nah, sampai akhir itu kalimat i'tiraf, kalimat pengakuan sebagai orang yang berdosa. Ngakulah diri dulu sebagai orang yang berdosa. Alah akui buat diri orang berdosa. Allah, kalaulah akui diri orang yang berdosa, bayanglah dosa tu lah. Bayangan bahaya dosa. Akibat dari dosa awak kini kau akibat yang bertemu dengan dunia. Hidup tidak tenang, hati tidak tentram, hidup dalam keadaan berkeluh kesah. Di mana sakaratul maut lain lebih berbahaya. Kalau di sakaratul maut tidak selesailah sampai akhir dah. Kalau di sakaratul maut selesai, mulus jalan sampai akhirat nanti. Karena gerbang penentuannya di siku. Banyak buruknya orang di gerbang sakaratul maut. Sakatigu babisah ruh dengan tubuh awak, laikum membaca awak kalimah la ilaha illallah. Orang yang membaca kalimah la ilaha illallah dakhala jannah. Man kana akhiru kalamihi qawlan la ilaha illallah dakhala jannah. Orang yang akhir kalamnya kalimah la ilaha illallah masuk surga. Ayo biasa nak berlatih diri membaca la ilaha illallah. Matan nas ala ma yanusbih. Mati manusia itu sesuai dengan ayat yang dibiasakan. Kalau awak membiasa membaca kalimah la ilaha illallah, insya-Allah mati awak baca kalimah la ilaha illallah dah. Tapi kalau awak baca ruih, baca ruih dah mati awak. Kalau awak orang paburu dah mati awak. Kau indak di limbo mati awak pengenal awak limbo. Kau indak di limbo mati awak pengenal kan diam. Mana tu? Kalau orang Papua di coki itu mati juga. Karena itulah yang dibiasakan. Karena itulah yang dikatakan Nabi. Biasakanlah diri awak dengan elok, mati awak dengan elok lo. Awak baca kalimah la ilaha illallah, mati awak dengan la ilaha illallah. Rajin awak ibadah sembahyang, mati dalam keadaan sembahyang. Rajin awak baca Quran, mati dalam keadaan baca Quran. Karena itulah jalih. Karena janji Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Percayalah dia janji Allah tu. Makubailah kebiasaan elok dalam diri awak. InsyaAllah pisah ruh dengan tubuh awak dalam keadaan husnul khatimah. Dan bahaya mana su'ul khatimah. Balik doa kepada Allah, janganlah sampai awak su'ul khatimah, buruk kesudahannya. Tidak ada arti ibadah selama kalau banyak mana ibadah awak selama kuih mana zikir awak, kuih mana sedekah awak, tapi mati dalam keadaan su'ul khatimah, hilang semuanya, habis semuanya. Kalau ada orang yang beribadah dosa banyak, tapi ketika su'ul khatimah, ketika sakaratul mautnya husnul khatimah, hilanglah buruknya yang banyak. Itu makanya awak nak mulia menilai kurang lah. Langsung acap bajago di neraka kau, kau di surga kau. Mantang-mantangnya ustaz dia kali serbu ada tentu lain. Mantang-mantang kerajaannya di lampau buat maksiatnya, buat dosanya, apa konyo ahli neraka. Alun tentu lain. Tak boleh awak mencap dah. Tapi doakanlah yang terbaik. Awak takui awak yang namanya su'ul khatimah kau. Mantang-mantang awak ustaz, rajin mengaji, rajin ke surah alun lain. Ada jalan lain. Apa kau ibadah awak lah akan diterima oleh Allah? Tentu lain. Kalau syarat diterima ibadahku banyak. 2 kali sehari semalam malaikat membawa ibadahku ke Allah Subhanahu Wa Taala, membawa ibadah awak pagi je sore. Di pareso tiok langit. Di pareso tiok langit ibadah awak. Kalau tidak selesai di langit pertama dicampakkan ke muka awak, bak cendol mencampakkan kain buruk. Baik itu ibadah. Campaklah ke ibadah kau. Ada ria daripada, ada sombong, ada angkuh, ada di dalam hati awak. Bahkan di hadapan Allah lah dibawa oleh malaikat, diletakkan di hadapan Allah. Tahu Allah balian ibadahnya kepada aku balik. Itu kecil Allah. Korono bantu dan rencak namanya di luar rencak namanya.
Tapi di dalam hatinya bukanlah aku kecil Allah, tapi lainku. Beribadah awak karena lain Allah. Makanya nak do kalau awak bereso amal ibadah awak mungkin tak barang akan terima. Kok lain itu cik nanti. Jadi ahad awak dapat selama kau. Makanya selama kau dapat fadlu minallah, karunia daripada Allah. Karunia dari Allah, tak lebih daripada karunia Allah dah. Makanya jalan barang tu maka amal, jalan barang tu maka ibadah. Barang tu angkat tali kapu putui. Barang tu angkat banyak kama mati. Tiba barang tu lah nak kan mati, nak kan putui, nak kan hilang, nak kan habis, nak kan binasa. Itunya Allah SWT. Jadi lanjut tobat baca balik. Iktiraf mengaku berdosa lah dibayangkan bahaya dosa sehingga timbul rasa takut awak. Bahaya dosa juga silakan tu maut berdewa. Anu diri kubuat. Nak tatanjawai tanya muka dana nangkir disiksa awak jazab marah buka sia Tuhan engkau. Nah, kalau kece orang tanpa buru kan boleh. Nah, kalau kece orang tanpa judi why? Nah, kalau kece orang tanpa menjiang sama kan. Nah, kalau kece orang tanpa alim. Nah, pengujian saya bacanya saya yang itu. Nah, maka disiksa lahnya di dalam kubur. Bayanglah siksa kubur pada waktu. Nah, rasul-rasuli baca rasulnya kalau awak pernah menonton ada film konon filmnya seorang anak yang disiksa oleh orang tuanya. Anak tiri yang disiksa oleh ayah bawa menceliaknya. Kadang awak menonton, amuah awak menangis yo. Iyo, aku salah ho. Aku salah. Amuah awak menangis. Amuah awak sedih. Lah kalau tiba di filmnya menakut, film horor, film hantu-hantu, amuah awak takut banyak tu. Hanya menonton ya tak ada dewa doh. Badai menonton sendiri pun rasa tak. Kini awak lagi di dalam sini. Bayangan awak yang disiksa, bayangan awak yang diazab, awak sebagai pemain di sini. Cubalah rasul takut itu. Rasul bayang-bayang ini siksaan tu. Padiah rasulnya tu. Apa dia nyampi neraka? Lebih padiah daripada di dunia lain. Bakal tangan awak dah talor. Seringan-seringan azab di neraka, sandal yang diciptakan, sandal api neraka. Yang sandal api neraka kau, kalaulah diinjak sekali injak, hancur seluruh tubuh. Lah dari atas sampai bawah cair seluruh. Itu baru sandalnya baru. Lalu lain. Nah, dilokan tubuh balik, diinjak hancur balik, dilokan balik, hancur balik. Seringan-ringan azab. Nah, itu peleringan mana dulu? Betul lah dia buat zat peleringan. Kalau tidak, dulu bayang tu, bayanglah dia azab di mahsyar neraka. Nah, bayang, lah tak bayang juga, lah sempurna pembayangan awak tu, barulah timbul rasa takut. Nah, lah timbul rasa takut, menyesal. Menyesal awak. Dan berjanji tak akan mau kok keluar ia matuk itulah men ia matuk sabana-bana ia matuk penyesalan dak ia matuk banyak wudu. Lah tarasul lah tabayang nak berjanji lah tak mau ulang di masa yang akan datang. Ketika dalam kehidupan awak sehari-hari azab tu harus mesti awak bayang-bayangan. Nak bangun dia awak balik rasa sakitlah tiba di lidah. Nak mambiak punya orang di tanganlah terasa azab kah. Nak melangkah kanan jaya haram di kaki lah terasa padiana. Ketika itu memalah sempurna bagi awak pasti istiqamah dan takwa. Tak ragu lain pasti. Ada suara kerana jual lagi kilo. Ada suara tu alin jadi awak mencari lain matu lah terasa padiana. Amua orang lain betul daripada mencedia dek kalau takut kado so.
Rasa kan itu nampak tiang ada rasanya sempurna awak menimbulkan rasa sakit ke dalam diri, sempurna awak merasakan azab ke dalam tubuh awak, sempurnalah ketakwaan awak, istiqamah awak dalam takwa. Kerana tu apa? Tidak pedang leh. Kerana tu pedang leh. Nah, ambo nak tendor apa tu? Kerja balas kerja tu. Leh, ambo nak telok. Nan ketiga, istiqamah nan ketiga, bersyukur lah. Istiqamah dalam mensyukuri nikmat Allah. Nama syukur kau dah nikmat saja pada hakikatnya dah. Tapi awak bolehkan sajalah kan nikmat ini dulu. Segala karunia Allah. Syukur kau tiga lah macamnya. Baik je lidah, baik je hati, baik je perbuatan. Harus sarangkainya. Syukur yang penting mana tu bil kalbi. Syukur juga jati. Itu nak yang pertama. Syukur jati. Yakin, saya yakinnya nikmat yang wak peroleh, nikmat yang wak dapat ko yo sama tu karunia Allah. Karunia Allah. Ndak kuat kerja dah. Ndak rajin nak mencari piti dah. Ndak pandai nak berbisnes dah. Ndak santai bertakwa dah. Tapi yang nikmat Allah, kesihatan. Ndak ada rajin nak berbeg dah. Ndak ada rajin nak olahraga dah. Karunia Allah. Piti, rumah, pakaian, sadonya. Hakikatnya karunia daripada Allah. Boleh hati wak. Lah karunia Allah. Kalau lah boleh hati wak karunia Allah ku hilangnya tak ada. Kau bertambah bersyukur, kau hilang bersabar. Itu yang penting mana? Lah, maka zahirlah kepada lisan awak. Lah, zahir kepada lisan awak dengan mengucapkan alhamdulillah. Salah satunya balai wa amma bi ni'mati rabbika fahad. Nikmat Tuhan itu ceritalah. Boleh awak cerita nikmat Allah, boleh cerita nikmat Tuhan, boleh. Syaratnya dia hati harus bersyukur. Awak mencerita nikmat Tuhan, awak mencerita nikmat Allah, tapi hati awak tak syukur, tak syukur lah itu. Ini nilai ria ini nilai. Bedanya itu saja no. Antara orang yang bersyukur dan orang yang ria di dalam hatinya. Wak bersedekah kini wak dibaca, ambo bersedekah 1 juta. Tiba-tiba sudah lain, ambo sedekah 1 juta. Apa kau sama orang nombor 2 kau? Angin tentu lain. Ada tentu lain. Mungkin saja seorang kau yang ikhlas karena Allah Ta'ala menyebutnya yo bagian dari bersyukur. Ikhlas jadi. Nah seorang lain menyebutnya dia piti dia banyak kayu sedekah 1 juta. Ada boleh. Ria hatinya ni benar. Jadi itu makanya pandangan mata zahir kau acut itu. Pandangan mata yang zahir acut itu. Jangan lewat kecil ni sombongnya pada aku mah ya. Sebut-sebutnya sedekah ni tentang sedekah 10 juta baca-bacanya. Atau sedekah 1,000 ni baca lah. Dan tentu lah. Jangan awak terlalu capek mengambil penilaian. Bila husnuzan selawat. Bapak sang mungkin di hatinya lah ada rasa syukur. Lah maka zahirlah kepada lisannya, maka syukur bil lisan. Betullah dengan perbuatannya gunungan nikmat Allah dan ke Allah redai. Kok mungkin awak dipakai sembahyang, baru mungkin awak bawa ke masjid. Ya bu, jangan masjid sebab sembahyang rumah pakai lo. Jangan beko mungkin pergi ke masjid dan ancak pakai. Tiba sembahyang di rumah, anti biar pakai. Ya bu, nombor 2 pakai sembahyang di rumah. Beda tu dalam di rumah masjid tu bu. Jadi baru kena ke masjid dan ancak pakai. Di rumah yang pula pakai. Entah apa beda tu dalam di rumah di masjid. Kalau lagi semua adalah di rumah di masjid, semua yang pakai ke masjid jadi di rumah. Karena wak madu Allah nanti di masjid Allah memang itu je no. Antara apa beda tu ibu di rumah di masjid no.
Tapi kalau berbeda, kailah dan cacat masjid kan. Anak berdua di rumah, Tuhan ku kurang seketik kalau berdua silahnya. Tapi pada katanya tidak dong. Tuhan ada di rumah di masjid itu jauh. Tidak dong, Ben. Jadi pak, aku orang cak ke masjid di rumah tidak. Nah, nampak orang. Kan itu dia. Supaya nampak orang. Mana lah anak kecil lah aku. Dia nak tawali dia terlaku agak cik. Dia buat je pakai dia masjid. Nah, baik memakai waktu artinya dia karena malih udang lah. Nah, jangan sampai awak memakai itu karena udang. Berarti mengenai nikmat Allah lah bukan kepada yang Allah sukui. Niat awak memakai untuk orang lain ni dan untuk Allah. Jadi tidak jadi ibadah awak memakai nikmat Allah sekali. Kok betul aku saja uliah cak. Nah, pinjaman pameran tua, ikon nikmat Allah itu wa adikom bapai. Pagunuan nikmat Allah, nikmat Allah jadi ibadah jadinya. Nah, jangan ngecik sombong dok kawan. Nah, jotunya pai wak daki yo. Tu cak kalau pai kau saja. Jangan sampai suzan awak. Nah, suzan awak. Nan pagunuan nikmat Allah. Allah lagi yang tu cak tu jotuan cak jadi ibadah. Ada awak dan ada je lah pergi wak ibadah. Nah, kalau dia tanya saya di rumah, tu lain cak wadah di bawah masjid lah. Tentu nak digunakan kepada jalanan Allah dai pau beribadah. Nah, jadi nikmat kau bersyukur awak dengan perbuatan awak. Untuk bersyukur kau bisa lah istiqamah ketika raya pun kuncinya. Kunci bersyukur kau hasibu qablaan tuhasabu. Hisab-hisablah diri kamu sebelum dihisab. Itu kuncinya tu. Baru bisa bersyukur. Pandang-pandanglah diri awak, caliak-caliaklah kekurangan awak, caliak-caliaklah kelemahan awak. Lah dulu kuli awak dan tagang, kini dah mulakan kedua. Pencalian antara lah mula kabua. Rambut yang putih yang hitam lah mulai putih. Badan yang kuat lah mulai lama. Jadi pandang-pandanglah. Dipandang-pandang kekurangan awak. Yo, dicaliak-caliak kekurangan awak. Kurang awak dan dicaliak, dia caliak kelebihan awak. Kalau orang tidak pernah mencaliak kekurangan awak. Contoh itu Fir'aun. Fir'aun itu bang kau dikatakan dirinya Tuhan kau sembahlah lem. Si anak menyembah bunuh. Bah betul. Karena nak kelebihan di dalam segala. Kandak boleh tak berlaku hitam katanya hitam, putih katanya putih. Nan sakit saya tak pernah. Jangan sakit lalu, nan sakit selemo saya tak pernah. Kau lain ada sakit Fir'aun tu nya, katiko janggutnya tu dicabut. Dia Nabi Musa terbalik. Itu kan di dalam laut lah. Itu sakitnya. Bila dia membayangkan kekurangan diri. Kalau awak tak bayang-bayang kekurangan diri awak, jadi lawak Fir'aun berikutnya. Makanya hisab-hisablah diri sebelum dihisab. Sebab itu kalau akan semakin rasa awak, semakin tunduk awak dan semakin hina diri awak rasanya. Karena salah satu untuk menundukkan diri ya Pak, menundukkan nafsu dan diajarkan oleh guru. Ketika awak basalam, basalam awak jo orang yang lebih rendah daripada awak, kalau dah mencium tangannya nak. Tak tahu Pak. Karena Pak, ego awak tinggi. Nah, caranya macam tu, latihan. Kalau sanggup bang cium tangannya tak? Orang lebih rendah pada awak akan cium tangannya salam. Alah, karena ego tinggi, masih tinggi ego awak. Kalau salah satu menundukkan ego kau, tundukkan ego tu dulu. Rendahkan ego awak dulu. Itu salah satu yang diajarkan oleh guru. Kata guru telah seorang guru Allah. Kalau you ingin menundukkan diri, menundukkan hati kau, cualah salam cium tangan rendah pada awak. Karena itu baik
hendak gampang baca ngorek yo. Lain pada ni awak mencium salam awak cium tangan orang yang lebih rendah pada awak. Kalau orang yang lebih tua daripada awak, cium tangan itu dia seharusnya tanda awak memuliakannya. Tapi kalau orang yang kurang pada awak, orang yang rendah pada awak, berani awak mencium tangannya. Itu untuk menundukkan hati awak sebenarnya. Nah, menundukkan ego awak, menundukkan yang di dalam awak. Dan ikut tak sedorang bisa. Tak sedorang kalau malah sehino kan sehino tu. Awak salam orang, awak cium tangan orang kan lebih kurang awak daripada orang awak cium tangannya. Padahal dia lebih rendah daripada awak. Nah, itu bukanlah hal yang mudah membaca yo. Nah, tapi mempraktekkan mari itu polai awak orang berpangkat, orang bertua, awak nenek mamak. Nah, awak ulama, awak ustaz. Nah, awak sebagai guru cium tangan murid awak. Itu kan suatu yang gadang bagi awak tu, goncangan yang bilang gadang. Awak mamak cium tangan kanakan, itu kan penghinaan rasanya tu. Nah, mencium tangan rendah daripada awak. Dan karena itulah yang biasa memberikan menundukkan hati. Itu salah satu caranya. Nah, salah satu cara yang diajarkan oleh guru, ingin lunak hati awak, pas supaya nak sombong awak, ciumlah tangan salam awak, cium tangan orang yang lebih rendah daripada awak, supaya awak hilang tinggi awak situ. Nah, supaya merasa rendah awak, serendah dan serendah-rendahnya. Hilang sombong awak jadinya, hilang ego awak jadinya, hilang ego awak jadinya. Dan ego bukanlah hal yang mudah. Dan ego mudah membaca yang mudahnya, tapi mengadajuan iyo sangatlah kabar. Lanjut balik. Jadi kunci bersyukur cakap bisa seorang bersyukur ketika ialah menghisap-hisap dirinya. Kemudian istiqamah dan terakhir basabah. Istiqamah dalam bahasa sabar itu banyaklah macamnya. Ada sabar dalam beribadah, ada sabar dalam ujian. Ibadah awak sabar je. Kalau nak bersabar awak beribadah, lah jak cakur wala setengah 10 hari. Lawak ko lah wala pandai undang ustaz ko awak dari hari Isnin. Nah, dia kata-katanya siapa? Kalau nak sabar ko dah pulang boleh cukup. Ya bo. Baik sabar dalam beribadah, bersabar dalam ujian. Segala ujian harus bersabar. Kuncinya adalah bersabar. Sabar ku kan letaknya di mana? Di hati ditanya. Di hati. Dan hati ku bahasa Arabnya qalbun. Qaf ya bu, kan kaf. Kalau kaf itu dan menyelak. Kalau qaf bolak balik. Bolak balik. Jadi nanti ku yo bolak balik. Ini apa yo bisuin? Tidak, saya tahu, tidak, tidak. Itulah namanya hati. Kalau hati bolak balik baca menetapkannya lah. Baca menetapkan hati yang bolak balik. Qalbun kalma. Hati itu ibaratkan air. Kalau air kau bayar bu. Kalau air di laut, dia laut. Bas tsunami ya bu. Kadang kau ombaknya kadang ada tanah air laut bu. Tak. Kalau air sungai, tak jadi tanah. Tsunami ni tak ada di sungai je. Kalau air tebing, lain tanam. Tak sabar ya air di sungai. Kalau air lang balik, sebentar tenang. Bukan beri orang dah. Kalau semakin kecil wadahnya, semakin ada kemungkinan tanamnya. Betullah tiwak di mana tiwak letakkan. Kalau di dunia, aku ada tanah tiwak betul kesah. Nah, tak akan pernah tanam dah. Lain berumah cik nak belenggik. Nak lah dua, lah cila dapat rumah belenggik nak dua. Nak bonda, nak betul. Lah tu tempat lecet lagi.
ndak amuah puih dah katiko hati wak di dunia wala takkan. Kalau begitu bah kungkunglah hati kepada hal yang lebih kecil, kungkung hati wak kau. Baca dengan kungkung hati kau, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Tahulah dengan mengingat Allah hati itu akan menjadi tenang. Itulah kunci mengurang hati. Kuranglah hatiku dengan zikir kepada Allah. Maka ada istilahnya hati dan zikir. Kalau orang dalam pengajian zikirnya zikir qalb, zikir di dalam hati. Lah ketika lupa wak hati wak berzikir kan ke dunia apa mana wak ada. Lapis zikir awak dunia wajah, lapis zikir awak dunia wajah, lapis zikir awak dunia wajah. Karenanya ayat seketik caranya bagus yang yuk payah meliharunya, yuk payah menjagonya. Makanya belajarlah ilmu zikir. Pergi ke surau, pergi ke guru buat dia banyaknya. Di siko tak ada mengajar ilmu zikir dah. Siko no mengkata-katai ibu. Leda apa? Boleh untuk mengkata-katai ibu. Nah, Allah sempurna tadi. Nah, bersabar dengan berzikir. Kemudian disambung ayat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Ketika nan ampe tunlah awak kerajaan turunlah di atas mereka oleh malaikat. Apa kata malaikat? Alla takhafu wa la tahzanu in janru rusuh. La takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan mereka memberi kabar gembira dengan surga yang telah dijanjikan. Apa kunci surga saja? Indah. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kamilah nan jadi pelindung kamu di kehidupan dunia dan di kehidupan akhirat. Kalau pelindung, tak usah takut dia. Kalau sempurna dapat istiqamah yang baik tadi, tak perlu takut dia. Lah ada pelindung di dunia dan akhirat. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha. Aku cakap ya. Dan untukmu padanya dunia dan akhirat ma tashtahi anfusukum, apa yang kamu inginkan, walakum fiha ma tad'un, dan untukmu pada dunia dan akhirat apa yang kamu minta. Sikola tampaknya aduh di astajib lakum. Mintalah olehmu akan kuberkah. Dan kalaulah berani awak nampak sekolah istiqamah, awak nampak ya Allah hujankanlah ya Allah, turun hujan. Dia mau aku nak hujan. Dia alun sempurna nanti sekali. Kalau dah sempurna turun sekali. Itu makanya orang yang doanya istijab dikabulkan oleh Allah ketika lama manusia syarat kandaknya mulia, kandak mulia pinta balaku. Karena innallaha la yukhliful mi'ad, sesungguhnya Allah tidak menyalahi janji. Kalau lah sesuai syarat selesai. Tapi awak salah mengukur kan syarat tak selesai. Kandak banyak syarat tak selesai. Barusan awak ke kantor ahli negari. Minta dia orang kantor ahli negari mau kekal kemari. Awak nak bawa kekal. Selesai sana. Tak selesai dah. Cubalah bawa kekal. Selesai sana. Betul lah tuan. Penuhilah syarat awak meminta ke Allah. Allah agih nak do cerita ndak. Kau berani sesudah mengecek pasti go. Nah Allah janji Allah. Penuhilah syarat-syarat dia. Allah beri. Awak memang kau dah ijabah doa selamuko. Mungkin awak ndak memenuhi syarat. Itu saja. Penuhi syarat. Kalau syarat selesai, urusan lancar. Kama saja urusan. Kalau syarat penuh, selesai. Baitullah urusan itu Tuhan, baitullah urusan Allah. Penuhilah syarat wa urusan Allah. Senan wa inginkan
Allah ijabahkan tu tak karang lain tu. Kalau alun dia lah ya pak berdoa tak makabul aja ada. Lihat syarat dah. Berarti ada syarat dan syarat yang kurang. Terakhir, ketika telah diijabahkan oleh Allah, Allah dapat jawab istiqamah dan dapat tadi kandak beliau minta balaku nuzulan min ghafurir rahim. Itu semata-mata hidangan dari Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Bawa pergi hidangan bo, pergi baralik awak, pergi awak baralik diundang, lah tiba awak diundangan, suruh awak makan ya bo, jual awak makan, anak ketujuh. Nah, kau nak jual ayam, makanlah jual ayam. Kan nak jadi kambing, makanlah jual kambing. Kan nak ikan, makanlah ikan. Ambil dan kata, pernah kau terfikir jawab? Pernah kau teringat jawab? Pernahkah kau menjadi rendungan bagi awak ketika awak pai baralik mambiak nang katuju memakanan lama anan suko di hati awak nama nang punya awak sinan. Aduh punya awak sinan. Tapi awak makan nang katuju yo. Dan ambil nang katuju dia. Ambil awak suko ni. Anak lama ambil lah. Nah, nak kabangi ke orang punya rumah dah. Lah, awak marah sebab kau seketik-seketik orang makan. Dicari aja orang makan. Tak ada orang dicari orang makan. Tak ada awak cuma awak nama dulu dia makan awak banyak-banyak boleh pak. Bukan dia kerana dicari orang. Jadi awak dapat tadi punya sial. Punya orang tuan rumah. Punya orang tuan rumah dan awak makan. Baitulah hidup awak di dunia kini. Anan wak dapat kini ko anan wak nikmati baju rancak, anak yang sayang kawa, suami yang sayang kawa, istri yang cinta kawa, lain berumah, lain motor, lain berkendaraan dan lain sebagainya. Lah, itu tidak celah. Cuma wak disilahkan menikmati. Ambillah yang ketujuh. Ini siapa? Fadlun minallah, karunia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Laila sadar awak dan sesadar-sadarnya di dalam hati awak, yang awak miliki kondak dan punya awak cie alah jodoh. Ketika hilang dalam diri awak, hilangnya, maka awak akan mampu menjadi orang yang bersabar. Tapi kalau awak merasa kau punya awak, kau milik awak, hilangnya, maka awak tak akan pernah rela. Tak pernah rela, ya bu? Tak pernah rela. Karena merasa punya awak. Tapi kalau kau tak punya awak, hilang, sebab anak titipan, suami titipan, istri titipan, ratu titipan, punya Allah sahaja. Kalau Allah mengambil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya yang datang dari Allah akan kembali kepada Allah. Mampu awak menjadi orang yang bersyukur. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang bersyukur dalam taat kepada Allah, dengan istiqamah, dengan taat kepada Allah, dengan takwa, dengan bersyukur, dengan sabar. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang husnul khatimah. Kalau ada salah, hamba mohon maaf. Ayalah ambo dah mana nak tahu leh. Kalau kini kau tanah nasi buat lado buat makan. Dengan kaji anuangkan dan diamalkan, mudah-mudahan jadi pada awak. Dia buat nak tahu dia buat. Dia buat tahu, dia buat dari data, tidak kalau dah. Pada salah dan khilaf, hamba mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.